Carro, que vem. Vem. Car. Malu. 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 Ei, Malu. Erro. Deixa eu zincar, Tete. Tete, deixa eu zincar, Tete. Deixa, Tete. Vem, Hulk. Vem, Hulk. Vem, Malu. Pegue ele, Hulk. Pegue ele, Hulk. Pegue ele. Pega, Hulk. Pega, Hulk. Engole ele, Hulk. Vem, Hulk. Engole ele. Engole. Engole ele, Hulk. Engole ele. Engole ele, Hulk. Engole ele, Hulk. Vem cá, vem. Vem. Vem, Hulk. Vem. Engole ele, Hulk. Engole ele. Engole ele. Engole ele, Hulk.